يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. وإلى روح سيد عبد القادر بن عبد المطلب المندلي وإلى روح قطب العلوم أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان بن عباس الشافعي وإمام التوحيد الأبي حسن الأشعري ومنصور الماتريدي وإلى روح المهاجرين الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلاوي وصلهم وإبراهيم وإلى روح جميع أئمة من مشايخنا وصل شيخنا عبد الله بن أبي بكر الحبشي وإلى شيخنا حبيب علي بن حسين العيدد وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم أن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنور وتوبة النصوح ظاهرا باطنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله تعالى يشفي مرضانا ويؤلف بين قلوبنا ويصلح ذات بيننا وأن الله تعالى ينور قلوبنا ويغفر ذنوبنا ويتوفنا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نبي سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Jamaah Majlis Ta'lim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah senantiasa memberikan nikmat kepada kita sekalian sehingga kita pada sore hari ini kita kembali dapat berkumpul di majlis ta'lim kita ini. Dan mudah-mudahan kita senantiasa sampai akhir hayat kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang senang dengan menuntut ilmu. Kemudian daripada itu kita meneruskan pelajaran kita di halaman 126, sambungan daripada pelajaran minggu dahulu. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala, karena firman Allah Ta'ala atau firman Allah Subhanahu wa Ta'ala hudaw wa rahmatul lilladzina hum li rabbihim yarhabun. Itu dalil nang minggu dahulu tuh. Tolonglah nang minggu dahulu tuh kan orang nang takut kepada Allah Ta'ala itu dihimpunkan oleh Allah Ta'ala 4 macam tuh minggu dahulu ya. Kalau yang pertama orang itu dapat petunjuk, yang kedua orang itu diridai oleh Allah Ta'ala. Yang pertama dapat petunjuk, yang kedua diberikan rahmat oleh Allah Ta'ala, yang ketiga orang itu mendapat ilmu, dan yang keempat diberikan ridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu minggu dahulu tah dalilnya nang kita baca nih Al-Qur'annya. Nah itu dalil yang minggu dahulu tah. Karena firman Allah Subhanahu wa taala hudaw wa rahmatul lilladzina hum li rabbihim yarhabun. Nah, itu surah Al-A'raf ayat 154.
Artinya petunjuk dan rahmat bagi sekalian mereka yang takut akan Tuhan mereka itu. Nah itu artinya yang kita baca tadi, hudaw wa rahmatul lilladzina hum li rabbihim yarhabun. Itu artinya petunjuk dan rahmat bagi sekalian mereka yang takut akan Tuhan mereka itu. Jadi Allah beri petunjuk, Allah beri rahmat, memberi kasih sayang kepada orang yang takutan lawan Allah Ta'ala. Dan firman-Nya, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Nah, ada juga di Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Tuh barisnya tah. Jadi uji orang belajar naho itu maf'ul badahulu, fa'ilnya badude. Ulama tuh fa'ilnya, Allah itu mansubun ala ta'zim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Artinya yang telah terdahulu. Sudah ada. Jadi pengarang kada hakun lagi martiakan sedih. Cari aja sing terdahulu sudah ada. Nah, apa artinya? Hanya saja yang takut akan Allah Ta'ala daripada hamba-hambanya, yaitu ulama. Sudah terdahulu tuh udah. Nah, tuh pengarang kada martiakan lagi. Suruh sidin cari seorang aja. Jangan artinya yang telah terdahulu. Jangan kayak itu. Nah, jangan. Maksudnya dahulu sudah ada, artinya terdahulu. Jangan nah ini di arti kalau pang, oh ini pang lah artinya. Kalau karena jadi mahudbah, oh aku mengarang hudbah jar. Tulis saya, nah arang hudbah. Allah berfirman, innama yakhshallaha min ibadihil ulama'u. Artinya yang telah terdahulu. Nah, ya kejadian nang kada tahu tuh kada belajar. Maksudnya yang telah terdahulu tuh ada sudah nih pengarangnya sudah ada menjelaskan terdahulu ayatnya ini, artinya cari ide nang terdahulu aja, kada usah lagi dicari artinya di sini. Itu maksudnya tah. Kayaknya jangan yang terdahulu deh itu arti. Dan firman-Nya pulang radhiyallahu anhum wa radu an zalika liman khasyiya rabbah. Jadi ngalih badan kada belajar ini banyak tapahwal kada belajar tahu baca belajar kada batakun kada baca dua haul atau ada dua haul ruddanallahu marad apa ruddanallahumma ilaika maraddan jamila diberi janji itu ada Allah ruddanallahumma ilaika maraddan jamila salasan di bawahnya. Nah, salasan dibaca, padahal salasan itu maksudnya artinya membaca itu 3 kali. Jangan dibaca salasan. Ruddanallahumma ilaika maraddan jamila salasan. Oh, jangan. Wah, indah musti. Indah musti. Nah, padahal salah aja sebenarnya itu. Maksud salasan itu disuruh 3 kali membaca itu. Jangan dibaca salasannya itu. Nah, kayak itu. Jangan dibaca. Ini batakon baik belajar, jangan nang diliatakan itu tawakan orang na. Padahal kita menjumahat ke andang, karena saya yang ketoyokannya. Banyak mereka itu. Dan firman-Nya radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah di surah Lam Yakunil tah. Ya, surah napa? Surah Al-Bayyinah. Surah Lam Yakunil itu ayat 8. Al-Bayyinah itu ya Lam Yakunil tah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin mumfakin dan seterusnya. Radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah. Artinya
telah ridha Allah Subhanahu wa taala daripada mereka itu, dan ridha mereka itu daripadanya. Yang demikian itu bagi mereka yang takut akan Tuhannya. Nah, ya sudah, artinya Allah ridha lawan Allah taala, apa Allah ridha lawan inya ridha lawan Allah taala. Siapa nang kawa bersifat nang kaya itu? Nang Allah ridha lawan inya ridha lawan Allah taala. Siapa nang kaya itu? Urang nang takut lawan Allah taala. Nang kada takut lawan Allah taala, kada kawa mencapai makam ridha. Kada kawa mencapai sampai kepada derajat ridha itu amunnya kada takutan lawan Allah taala. Nah, ini dalilnya radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah ridha kepada mereka, mereka ridha kepada Allah taala. Tapi siapa nang kaya itu orangnya nang kawa? Zalika liman khasyiya rabbah. Yang demikian itu orang nang takut lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi harat bener nih makam khauf nih, harat bener nih nang sampai orang tuh merasa takutan lawan Tuhan. Kada wani lawan Allah taala. Amun pacang maulah kamurkaan Allah, kada wani sama sekali itu pangnya menggawi-gawi gitu nah. Kada wani pang melanggar-langgar sama sekali. Amun pacang dimurkai oleh Allah taala, kada waninya melanggar. Nah ini nang makam nang tinggi bener, nah harat bener nih kedudukannya di sisi Allah taala, nang kada wani takutan lawan Allah taala. Kalau dimurkai oleh Allah, lalu kita hendak menjadi orang nang kayak ini, hendak ya, kalau karena kita tahu sudah bahwasanya orang nang khauf lawan Allah taala, orang nang takutan lawan Allah taala itu dasar mencapai derajat nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa kita mencarinya? Berusaha. Usahanya kayak apa? Dan ketahui olehmu akan bahwasanya menghasilkan takut itu dengan dua perkara. Nah, nang mau karena dapat kita takutan mawai, takutan lawan Allah taala apabila baisian dua perkara ini. Mawai takutan lawan Allah taala apabila berisi dua perkara. Untuk menghasilkan takut lawan Allah taala itu dua perkara. Pertama, dengan pengetahuan dan pengenalan, maka mereka yang mengetahui akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan akan terkayanya daripada segala makhluk, dan akan bahwasanya menjadikan ia akan surga dan api neraka, dan akan penduduk bagi keduanya, dan tiada mengetahui ia akan bahwasanya adakah ia penduduk surga atau penduduk api neraka, maka tak dapat tiada daripada takut ia akan Allah Subhanahu wa taala. Pengetahuan dahulu, ilmu dahulu, cari ilmunya. Pertama dahulu kita melajarakan mengetahui ilmu tentang kebesaran Allah dulu. Kita ketahui sejauh mana kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Nah, itu di antara tanda-tanda kebesaran Allah. Milik Allah apa-apa nang ada di langit dan apa-apa nang ada di bumi. Itu kebesaran Allah artinya. Nang parlo dahulu kita amun hendak mencapai takut lawan Allah taala, kita mengetahui sejauh mana kebesaran Allah. Bukan besar orangnya kada. Bukan ganal Allah taala itu ganal nang kayak nang nya ada nang orang menyambat nang paling ganal tuh kayak nang apa itu nang paling ganal tuh kayak nang apa, oh itu ganal bener tak bis ganal dah. Bukan Allah taala ganal awaknya ganal, kada. Itu kan Allah taala tuh kada kau dibandingkan, kada kau dikatakan ganal, kada kau dikatakan halus. Nang kita bicara akan kebesaran kekuasaan Allah, kebesaran yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memiliki langit dan bumi, Allah memiliki
apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kaitukah ya Allah? Langitnya Allah ampunnya nang 7 lapis dah. Buminya Allah ampunnya nang ada di langit tu andih Allah Ta'ala juga, nang ada di bumi andih Allah Ta'ala juga. Kebesaran Allah tu nang kayak apa lagi? Kita mendengar ada seorang raja nang berkuasa menguasai beberapa negara. Maharatnya rajanya tuh Presiden Amerika tuh, beberapa negara bagian dikuasai oleh Presiden Amerika. Tapi Allah Ta'ala pang seluruh langit dan seluruh bumi, nang apa nang ada di langit, nang apa nang ada di bumi, Allah ampunnya. Bulan, matahari, bintang, malaikat nang ada di langit, aras, kursi. Aras itu kan ada di langit. Namun menurut di dalam tafsir adalah bumi nih, ini bumi ini luas lah bumi, luas. Kira-kira kita nih amun mengelilingi bumi aja kita kelilingi kan ada umur bumi aja. Pian berapa provinsi di Indonesia nih yang biasa ayo. Nah, anggaplah misalnya Kakaltem, Samarinda biasa, Kakalteng apa ngarannya tah? Palangkaraya, Kasampit, Pangkalan Bon biasa. Pontianak biasa, ka Jogja biasa, ka Jakarta biasa, ka Aceh biasalah, ka Papua biasalah. Ayo anggaplah biasa aja, anggaplah biasa. Ka Papua biasa, ka Aceh biasa, anggaplah kayak itu biasa. Sungai Asgin biasalah. Ayo. Banyak nang tahu Sungai Asgin. Sarwane emang tahu lagi sarwane. Siwau biasalah. Ya. Banyak nang kada tahu. Artinya kita bumi aja kada paparakan lagi kita liput bumi aja. Padahal ujar Allah Subhanahu wa taala dalam tafsir, langit itu lebih luas daripada bumi. Seandainya bumi nih diandak ke langit, bumi nih digulung diandak ke langit, itu bagaikan kalikir diandak di atas nyiru. Harat langit lagi kala, luas langit lagi kala. Bumi aja sudah sehingga luasan. Andi siapa bumi ini? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah yang memiliki bumi ini, Allah yang memiliki langit. Pang siapa? Allah juga. Ayo kayak apa kebesaran Allah, kekuasaan Allah nih. Malaikat, berapa jumlah malaikat? Kada kawa kita menyinsus malaikat tuh kada kawa. Kada sanggup. Amun kita menyinsus manusia, berapa jumlah, berapa miliar manusia yang ada di permukaan bumi ini, barangkali kawa kita. Barangkali kawa. Berapa? 2 bulan. Se-Indonesia habis sudah. Kan giserwane. 2 bulan menyinsus mengetahuan berapa penduduk Indonesia. 2 bulan tontong tuh kan lawas 2 bulan tuh se-Indonesia aja nyar. Amun sedunia anggaplah setahun tontong seduniaan tahu berapa miliar jumlah di Indonesia di dunia nih manusia tahu. Tapi kalau malaikat pang kada kawa. Pian tahulah malaikat tak. Malaikat itu mulai Allah menciptakan Baitul Ma'mur. Di langit nang ke-7 tuh ada ngarannya Baitul Ma'mur. Di langit nang ke-7 tuh ada ngarannya Baitul Ma'mur. Amun di bumi ngarannya Baitullah. Di langit ada ngarannya Baitul Ma'mur. Kalau Baitullah itu tempat tawafnya manusia dan jin. Manusia tempat tawafnya di Baitul Ma'mur, orang wali-wali, para nabi-nabi di Baitullah. Tempatnya di Ka'bah. Tubuhan manusia tawaf di Ka'bah. Manusia nih, orang wali, orang awam, para nabi-nabi tawaf di Ka'bah.
Makanya bila kita tawaf tuh ingatakan tawaf, oh aku nih tawaf di Ka'bah. Nah, di sini bahari para nabi-nabi tawaf di sini. Ini orang-orang wali tawaf di sini. Jin tawaf. Tapi kalau di Baitul Ma'mur itu malaikat nang tawaf di situ. Berapa malaikat nang tawaf? Sehari ini tawaf malaikat di Baitul Ma'mur 70.000 sehari. 70.000. Imbah tawafnya di Baitul Ma'mur 70.000 itu, nang 70.000 tuh imbah tawaf di Baitul Ma'mur, masuknya ke dalam Baitul Ma'mur tuh kada keluar lagi sampai hari kiamat. Kayaknya isuk 70.000 pulang, masuk pulang kada keluar pulang sampai hari kiamat. Kayaknya isuk tawaf pulang 70.000 karena kada keluar lagi sampai hari kiamat. Berapa sudah nang ada malaikat nang dalam Baitul Ma'mur. Luas luar biasa Baitul Ma'mur itu. Itu andaknya di atas daripada langit nang ketujuh. Gana lagi kalah, gana lagi. Di atas itu ada ngarannya arash. Arash. Di atas langit tuh, di atas langit nang ketujuh lagi, di atas lagi itu ada ngarannya arash. Orang menyambat masih tihang arash saja. Mungkin tumpulan kayak tihang, cuma arash gitu aja. Arash itu gana. Di dalam tafsir dijelaskan apabila bumi dikumpulkan lawan langit, bumi nih kumpulkan lawan langit, bumi itu diendak ke langit udah gana langit kala. Karena bumi kumpulkan pulang lawan langit, andak di atas arash itu. Nah bumi nambah kumpul lawan langit nih, diandak di atas arash itu sama seperti kalikir pulang diandak di atas nyiru. Ganabana aras tak. Sekarang ini aras ini dipikul oleh 4 malaikat. 4 tikung aja malaikat nang menyandang aras tak. Nang menyandang aras tak 4 aja malaikat tak. Berarti malaikat kayak apa genalnya? Itu ani siapa nang malaikat nang ba-4 itu, nang ba-4 malaikat itu ani siapa? Ampun Allah Ta'ala. Itu kita mengingat kebesaran Tuhan nih, kekuasaan Tuhan, ganalnya kekuasaan Tuhan dah. Malaikat nang memikul aras tuh kan kalingkingannya aja digugurakan ke dunia nih, matian seduniaan kalingkingannya aja. Nah jadi nang memikul aras tuh 4 tikung malaikat. Kada gampang-gampang aras tuh aja gana pada langit lawan bumi, gana pada langit lawan bumi. Nang menyandang, nang memikul, nang manahani aras itu supaya jangan roboh 4 malaikat. Itu rahasianya kita masih ada membaca apa ngarannya tah? Membaca Wirdul Latif pada kalau besokan tuh. Allahumma inni asbahtu minka ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Wirdul Latif tuh kalau masih ada kalau 4 kali kalau sudah baca tuh 4 kali kalau supaya nang apa? Supaya kebagian 4 tikung malaikat nang memikul aras itu berataan. Setiap subuh kita minta saksiakan lawan malaikat nang memikul aras bahwa aku beriman kepada Allah dan aku beriman lawan hari kiamat. Malaikat nang ganal itu menyaksiakannya. Tiap besokan lalu macet tiap kamarian masih namanya mamalakan Wirdul Latif tah. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Disuruh oleh Nabi membaca besukan 4 kali, kemarian 4 kali. Kan ada jenang kada 3 lah, namati 4 jar. Inya malaikat namikul aras tu 4. Nah bila hari kiamat kena nang amikul aras itu ditambahi oleh Allah sekali lipat lagi, yaitu menjadi 8. Ganal kalau aras itu. Nang ganal lagi daripada aras itu adanya kursi. Ada juga kursi. Kita wallahu alam kada tahu nang kayak apa kursinya. Nang kayak kursi kita di dunia kan kada tahu. Wallahu alam.
kursi Allah Ta'ala, bukan Tuhan berduduk di kursi itu ada, tapi itu menggambarkan kebesaran Allah. Allah ada menciptakan ngarannya kursi, itu anaknya di atas kursi itu. Aras naik lagi ada ngarannya kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Ada kursi, cari ikan tafsirnya kursi itu apa? Itu adalah kursi Allah Ta'ala. Allah menciptakan kursi. Tapi kita jangan membayangkan kursinya nang kaya nang di sini, nang kaya kursi nang kaya kita nang kaya kursi tamu, kayak kursi kan tahu kita. Cuma gananya kursi itu seandainya pulang kumpulakan bumi, kumpulakan langit, kumpulakan lawan aras, diandak ke atas kursi itu pulang niscaya pulang. Aras, bumi dan langit itu menggeling guntang diandak ke atas kursi itu. Tahu menggeling guntang lah? Nah itu kada terpantok. Nah luas bener lagi kursinya. Aras tuh diandak ke situ, bumi lawan langit diandak ke situ. Ya Allah ya Karim. Iya nang kesimpulannya Allahu Akbar, Allah nang maha besar. Kita ini kada ada sedikit-dikit artinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kita ini kada sedikit-dikit di hadapan Allah. Amun Allah hendak maapahi lawan kita nih kada ada artinya napa-napa. Supaya tahu kebesaran Allah, supaya tahu kebesaran Allah. Nah itu. Jadi kita belajar melihat-lihat apa yang dimiliki oleh Allah, belajar mengetahuani yang dimiliki oleh Allah supaya tahu kebesaran Allah, supaya tahu. Dan akan terkayanya daripada segala makhluk. Nah belajar pulang kita supaya mau takutan lawan Tuhan nih, supaya mau takutan lawan Tuhan. Belajar kita mengetahui bahwasanya Allah Ta'ala itu terkaya daripada segala makhluk. Tahu paham lah terkaya itu? Terkaya itu kada berhajat lawan makhluk. Tuhan ini kada sedikit pun berhajat lawan makhluk. Tuhan ini kada ada sedikit pun perlu berhajat, perlu lawan makhluk. Malah sebaliknya, justru ujar bahasa ini sebaliknya, kita nang perlu lawan Allah Ta'ala. Adapun Allah Ta'ala kada ada perlu lawan kita, kada ada Tuhan. Allah menciptakan kita, nah pada gunanya bagi Allah Ta'ala kada ada gunanya, itu gunanya bagi kita. Itu belajar tauhid. Istighna'ul ilahi an kulli ma siwahu. Allah itu kaya daripada tiap-tiap selainnya. Artinya Tuhan kada berhajat. Di antaranya membuktikan Allah kada berhajat itu seandainya manusia ini mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat saduniaan berataan beriman lawan Allah Ta'ala, taat berataan lawan Allah Ta'ala, itu kada akan naik derajat Allah, kada naik derajat Tuhan, kada ada untungnya bagi Allah Ta'ala. Kalau pang beriman berataan mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat lalu Tuhan tuh naik pangkat, naik derajat, kada. Sebaliknya, seandainya mulai di zaman Nabi Adam sampai akhir zaman manusia itu berataan umpamanya ini diumpamakan aja, kafir berataan lawan Allah Ta'ala, ingkar berataan lawan Tuhan, niscaya tidak ada turun sedikit pun pangkat Allah Ta'ala, tidak ada turun sedikit pun derajat Allah Ta'ala. Kenapa? Karena Allah Ta'ala itu kaya mutlak, Allah kada berhajat lawan makhluk. Makanya di Quran tuh seandainya ada apalun ayatnya kada hafal. Nah, seandainya Allah menghendaki, ada di Quran tuh ayatnya, seandainya Allah menghendaki manusia tuh beriman sabarataan manusia cuma Tuhan kada nak menghendaki. Karena manusia beriman, manusia kafir itu kada ada pengaruhnya bagi Allah. Nah, ini tauhid yang kita belajar nih hari ini nih. Itu kada ada pengaruhnya bagi Allah.
mau manusia tuh kafir, mau manusia itu beriman, itu kada ada pengaruh bagi Allah Ta'ala. Kada kayak manusia berpengaruh. Orang sayang lawan seorang, cintaan lawan seorang berpengaruh, timbul hati kalau nah. Orang muaran lawan seorang berataan, kadang katujunya muaran orang berataan, asal kemana aja kita berjalan mesti dilanguti orang, bisa stres tak? Berpengaruh kalah. Amun Allah kada orang berataan saduniaan menyembah berhala kada pengaruh begitu kan. Kalau pang turun derajat Allah, kalau pang Tuhan tuh sakit hati cara bahasa kitanya kada. Karena bagarang karena Allah kada berhajat lawan makhluk. Sedikit pun Tuhan kada berhajat lawan makhluk. Jadi Tuhan ini hanya kamurahan Tuhan saja. Nang kita dijadiakan Allah, keluar aku nang bangaran murjani, asalnya halus wahini ganal, asalnya dahulu bahingusan wahini ampe bahingusan, tapi mana ada bahingusan juga takkan salismaan ganal wahini bagus, sudah pintar sudah akhirnya sain gana bisa anak bini sampai mau ini bisa nak bini bisa nak bini ya kalau karena apa itu? Karena rahmat Allah. Kalau pang ada menguntungkan bagi Allah kan ada, kita ini gana, kita ini diciptakan oleh Allah, menguntungkan kan bagi Allah kan ada menguntungkan Allah Subhanahu wa taala. Kan ada sedikit-dikit. Kita ini diciptakan Allah, kalau diciptakan Allah itu kan ada pengaruhnya bagi Allah Ta'ala. Alam diciptakan Allah, surga diciptakan Allah, atau kalau diciptakan Allah, kan ada pengaruhnya bagi Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala itu kuasa dan Allah Ta'ala itu maha kaya. Itu kesimpulannya. Jadi jangan apa ya, kita jangan berpikir amun seandainya kafir berataan mah Tuhan tuh model kayak apa ya, model kayak terhina, rendah Tuhan tuh hina kada. Amun Islam berataan lalu Tuhan tuh jadi mulia kada. Nah mulia tuh kita, Tuhan kada ada hina, kada ada mulia. Artinya apa? Allah itu sudah sempurna, kemuliaan Allah sempurna sudah. Biar kafir berataan kada akan berturun pangkat Tuhan, kada akan berturun derajat Tuhan. Biar beriman sabarataan kada akan menaik pangkat Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Taala sudah mulia, sempurna sudah Allah Subhanahu wa taala. Pahamlah? Nah itu. Jadi kita ini kan ada pengaruhnya. Nang berpengaruh tuh bagi kita. Bila kita beriman, kita juga nang untungnya. Bila kafir, seorang juga nang ruginya. Kita aja lagi. Nah itu kebesaran Allah, karena kita lajarakan. Nah jadi amun kayak itu serah Tuhan hendak disiksanya kah, hendak dimasukkannya ke surga kah, hendak ke mana kah, karena inya kaya. Nah itu supaya takutan lawan Tuhan kan mun apadanya amun aku amun berataan padanya masuk neraka berataan berarti Tuhan tuh hina kaina kada, salah Tuhan aja nanti masukkannya ke neraka mau apa, karena Allah tuh maha kaya. Nah itu dulu lah. Nah cuma janjinya, karena janji Allah ada punya janji, orang nang baik akan dimasukkannya ke dalam surga, orang nang jahat akan dimasukkannya ke dalam neraka. Cuma kita wajib takutan lawan Allah Ta'ala. Kalau ada nang kesalahan sedikit pang ditimbulkan Tuhan, kesalahan sedikit tuh masuk neraka aja Tuhan, nauzubillah min dzalik. Itu hak Allah Ta'ala nih tak. Karena Tuhan kaya, Tuhan besar sakahandak Allah. Tenang kita takutannya itu. Sudah Allah tuh hendak mempunis seseorang ke dalam neraka. Siapa nak kawa mengurusi? Siapa nak kawa empat mengurusi? Ati mengurusi itu minta begini mengurusi tah. Sekira Tuhan memasukkan ke surga, ada kawa, ada nak kawa mengurusinya. Kada kawa nama lubi-lubinya Allah Ta'ala tuh kada kawa. Disuguk-suguk kada kawa. Sebaliknya pulang amun ada tuh nang orang nang kebaikan sedikit aja kebaikan hendak dimasukkan Tuhan ke surga, kada nang kawanya memprotes.
Ada kalau kisah pelacur, nah itu ada kisah zaman Rasulullah ada. Orangnya pelacur, orangnya kada baik, yang ngaran pelacur tahu kalau sekali hajanya berbuat baik, dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala dan inya diberi hidayah, akhirnya tobat, kada lawas mati inya, ujar Nabi inya masuk surga. Padahal pelacur orangnya. Pelacur tuh di kampung kita nih, pelacur tuh paling jahat sudah perasaan kita. Ya kalau pelacur bah, nih itu jahat. Nih itu, dia rusak nyala. Namun di kampung. Tapi pandangan Allah, siapa tahu pandangan Allah inya tuh menjadi orang yang baik karena siapa tahu inya menjadi ahli surga, ahlul jannah inya karena kita kada tahu. Sedikit kebaikannya itu nang dipandang oleh Allah Ta'ala karena inya ikhlas, karena inya bujur-bujur, karena inya kada ada minta lawan makhluk apa-apa, akhirnya inya ikhlas, itu dipandang Tuhan, diberi Tuhan surganya. Kisah pelacur itu saya kisah bujur, nang kisah pelacur namang inome anjing kahausan tanah itu kada kisah dongeng nih tuh, kisah nang bujur-bujur ada, ujar Rasulullah inya masuk surga itu nang pelacurnya tuh. Nah, jalan tengah padang pasirnya, melihat anjing kehausan. Nah, anjing hanga-hanga kendak mati kehausan. Nah, amanya kadingin ome mati, turunnya ke sumur. Ciokakannya banyu. Dalam ada salah riwayat mengatakan inya menciok lawan banyu itu kan lawan anu nih selop sepatunya tah. Ini beselop kala. Ini uminya akhirnya anjing kada jadi mati. Ujar Nabi inya masuk surga karena inya kasihan lawan binatang. Han itu aja penyebabnya, diberi Tuhan hidayah, kada lawas meninggal dunia masuk surga aja Nabi inya mati. Sedikit aja kalau kebaikannya. Mun Tuhan mahandake nang orang nang udah terkenal baik, terkenal harat, amun Tuhan mahandake neraka karena belasannya. Itu nang takutan bana kita. Kada sedikitan kalau kisah Bal'am bin Ba'ur sudah kalau kita kisahkan bersisa orang ahli ibadat tuh abid ngaranya kan abid bersis ngaranya orang ahli ibadat akhirnya matinya mati kafir. Orang nang parak lawan ulama, orang nang parak lawan tuan guru, jangan asa selamat. Aku kira-kira aku nih surga juga, aku baik banget lawan sidin. Aku lawan nang wali itu aku sudah musafahah, aku sudah berijazah macam-macam lawan sidin. Itu kada merupakan jaminan. Amun saurang kada baik, hati-hati, jaga hati bujur-bujur. Bini Nabi Nuh, bini Nabi Lut. Nah, sebaliknya ada orang nang bakumpul lawan orang nang kada baik, orang bakumpul lawan orang nang kada bagus, tapi karena inyanya bagus. Nah, jadi yang penting kita diri kita, anak baik atau kada. Jangan diandalkan orang lain. Jangan mengandalkan paguruan. Makanya ulun kada umpat nang ikam bila mengaji lawan dia aku jamin masuk surga kada umpat letak. Tuh kada umpat ulun. Bila mengaji lawan dia aku jamin surga. Aku jangankan menjamin murid, menjamin diriku seorang aja kada kawa. Jangankan menjamin orang lain, jangankan menjamin orang nang mengaji lawan seorang, menjamin diri ulun seorang aja ulun kada kawa. Wallahu a'lam. Itu sudah di nang orang-orang wali-wali bahari kala kisahnya. Jadi jangan nak bahari harat aku bila mengaji lawan dia aku jamin masuk surga. Pot ham. Bayar pulang Israel lah, modal macam-macam. Ada harapan. Rabiatul Adawiyah seorang wali ketika Hasanul Basri ada mengatakan Hasanul Basri kan anak berdatang jadi Rabiatul Adawiyah ayo apian berdatang ulun terima cuma ulun jaminakan dulu ulun ini karena kan pacang mati mati ulun ini kayak apa kayaknya husnul khatimah kasuul khatimah kah kayak apa jawaban nang hendak berdatang orang wali juga hendak berdatang nih aku kada kawa mengetahuan nih maka Rabiatul Adawiyah nih orang wali kada kawa nang wali mengetahuan nih juga ya pak kalau pang kada apa tenang aja Rabiatullah kami bila lawan dia kok tenang aja mempenting kawin dulu kita bila nyekam kawin lawan dia kok ikam bila lawan dia kok ayo ha husnul aja tuh khatimahnya
tuh nang jakanya sako nang guru-guru nang indah nang kakayan itu tah bisa wani menjamin nya kahandakan bebine. Nah, ya Allah. Ada bini sing bungasan balu bungas orangnya cantik alim. Nah, pas lagi sarwane handak perenyahan. Ajar nang bibinian itu ge sarwane. Aku hakona lawan nempian, tapi ulun kayak apa mati ulun nih suul khatimah kau suul khatimah. Napa jawaban sarwane? Aya bukan nang penting ikam hakon dulu lawan dia kok. Nang penting ikam hakon lawan dia kok dihusnulakan ham. Nah. Barang dihusnulakan di mau apa kah? Cari bahasa husnulnya. Nang kahandakan apa? Tapi yang ngaran orang nang wali nang ditakuni nang manapuni orang wali la adri aku kada tahu di masa yang akan datang. Kayak Pak? Kada tahu. Ini hendak menjamin murid, nang muridnya hakon juga sebagayalah. Pas cocok. Mbah dijamin murid walau kada bersembahyangan lagi ya. Mbah dijamin muridnya. Pak nang menjamin aja kada mesti masuk surga. Di mana mustinya? Di mana mustinya? Bal'am bin Ba'ur seorang wali Allah Subhanahu wa taala barsis nang sudah terkenal orang ahli ibadat ada musti surga. Banyak di zaman Rasulullah ujian Nabi. Padahal orangnya umpat perang, padahal orangnya penyedekah, banyak penyumbang. Ujian Nabinya masuk neraka karena matinya. Tahu Rasulullah. Artinya orang tuh baik di masa hidupnya kayak itu Nah, maka oleh karena itu kita selalu takut lawan Tuhan. Kebaikan kita ini apakah menjamin sampai akhir hayat kita baik? Nah itu nang ditakutan itu kalau kita berputar, nauzubillah summa nauzubillahi min dzalik. Jadi kebesaran Tuhan itu dipelajari bujur-bujur supaya kita merasa takutan lawan Tuhan. Kalau itu mudahan kita ditapakkan Tuhan. Mudahan istiqamah sampai kepada akhir hayat husnul khatimah. Kemudian pulang Allah Subhanahu wa taala terkaya daripada segala makhluk dan akan bahwasanya menjadikan ia akan surga. Kita tahu. Nah, kita wajib beriman Tuhan menyediakan surga. Pasti surga itu ada. Tuhan menyediakan api neraka, pasti neraka itu ada dan akan penduduk bagi keduanya. Lalu Allah kena menciptakan nang pacang masuk surga, nang pacang masuk neraka. Nah itu karena Allah mau ulah kena diulahkan Tuhan nih. Oh ini orangnya nang pacang masuk neraka ini orangnya nang pacang masuk surga ini. Itu tahu kita wajib kita beriman. Ada nang Tuhan maulah surganya sudah ada disediakan Tuhan, sudah surganya ada, neraka ada. Karena diulahkan Tuhan ada karena orangnya nang pacang maisi ini tuh maisi surga maisi neraka nih dan tidak mengetahui. Nah ini nang supaya takutan lawan Tuhan dan tiada mengetahui akan bahwasanya adakah penduduk surga atau penduduk api neraka. Oh aku nih nang mana kayaknya aku nih nang mana. Maka Allah sudah menentukan nang pacang ke surga si A, si B, si C nya sudah tahu ada sudah. Nang pacang masuk neraka ada sudah si A, si B, si C nya. Aku nih pacang masuk ke mana? Nah itu takutan lawan Tuhan kita. Maka tak dapat tiada daripada takut ia akan Allah Subhanahu wa taala. Nah tuh mesti takutan. Nah lalu kita banyaki beramal beribadat nih. Banyak kita beribadat, beramal, sembahyang jangan ditinggal supaya apa? Supaya Allah mudahan Tuhan sayang lawan kita. Bila Tuhan sayang lawan kita, lalu diistiqamahkan kita sampai akhir hayat. Itu nanti hadapakan. Banyak beramal. Di sini dikatakan ada amalan yang bagus menyakawal diamalkan subhanallahi wa bihamdih 100 kali sehari itu. Subhanallahi wa bihamdih. Ini ada hadis riwayat an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yaumin mi'ata marratin khuttat khatayahu wa in kanat mislu zabadil bahri. Barang siapa membaca subhanallahi wa bihamdihi tiap hari 100 kali subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih 3 kali udah 100 pembacaan itu.
maka ujar Nabi, dihapuskan segala kesalahannya, dihapuskan segala dosanya sekalipun seperti buih di laut. Nah, jadi bagus amalkan subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Oh ya apa kata asa 100 kali sehari. Kadang ngalih-ngalih 100 kali sehari. Sembahyang 20 kali, sembahyang 20 kali, 5 kali sembahyang 100 atau hendak muring enggak istilah subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Nah, mudah-mudahan itu sebagian daripada amalan yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 100 kali sehari ujar Nabi, khuttat khatayahu walau kanat mislu jabadil bahri. Dihapus segala kesalahannya, dihapus segala dosanya sekalipun seperti buih di laut banyaknya. Buih di laut itu banyak lah. Kada hitungan. Mudahan kita kawaba amal, mudahan kita barataan, barakat kita belajar, barakat guru-guru kita, barakat para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, segala kesalahan abah mama kita, guru-guru kita, jiran-jiran tetangga kita diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita diberikan zuriat-zuriat yang saleh dan salihah, dan mudah-mudahan kita barataan ketika akhir hayat kita mudah-mudahan digolongkan oleh Allah termasuk husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Maaf ampun kalau ada ulun salah, sekali lagi minta ridha lawan pian barataan. Kalau ada apa haja kesalahan ulun minta ampun barataan lawan pian. Wallahu alam bisawab. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi 'ala kulli hal. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.